Tuni kal khat sung tawntung i sem a bawlna ciatah Topa in hong kemin ama Sabbath dawn biakpiakna ah hun manpha hong kawm i biak Pasian min i phat masa hi. Topa in minthanna le pahtawina ngah tawntung ta hen. Tu-in ah i zat ngei mah bangin ah hih Zomi SDA Tulsa panin ah online a hong khah ding ung a, note zong khat le khat na kiselsak sawn dingun a zakha mimal khat ciat tung hong thum ung. Tu-in ah la tawh phatna kipan dih hi ung. Hih la tawh kiphatna biakpiakna a man ciangin ah thungetna le eite khan hong vak ding padai hun hi ding hi. Tu-in Topa phatna lasakna kipan hi ding hi hang. Ka sepna peuh ah na khut mate ken mu nuam ing. Kei bek hong zawt tuamsak kei in. Na hoihnate ka muh theih nangin, Topa aw, kei hong lawng kik aw. Nong lawn kik nangin lunggulh ing, Topa. Ka Topa hong itna lian cih tawh Topa phatna len lai ni. I Topa hong itna lian, itna lawmlawm, hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. I Topa hong itna lian, itna lawmlawm, hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima ut dan a om in i leng zel a, ama i heisan lai a hong it pa. Lam khialsan a i om zong hong it lai lai. Topa itna bang itna a om lo e. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte bang hong thuak a, i mawhna liammate a damsak a. Aw mite dingin na lui a hong luang ta. A dawnte ding damna lui a hong hi ta. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Ai le tu-in ah i zat ngei mah bangin ah thungetna, a huam thungetna neih ni in ah, a huam thungetna i neih ma-in zing ciangin zong nai 10 in ah, Sabbath School lesson kikupkhopna kipan ding a, 11 ah sun hunpi kipanto ding hi ci-in ah hong zasak khol hi ung. Tuni khit ciangin zing ciangah zong online mah hong khah ding ka hih manun ah, kote tawh a kibangin Topa kammal kikum khawm nuam khempeuh in ah online ah hong a nong kikup nading un ah i biak Pasian min tawh kong thum uh hi. Tuni tu hun laitakin Topa hong hehpihna hang bek mah tawh eite in Topa phat thei lai. Hih bang hun pha le hu hong kawm i biak Pasian min phat phapha hang. Tua ciangin ah hun hong hoih toto in Topa in le masak leh mai Sabbath ni bang ciangin zong hun pongmanin kizang kik thei kha ding cih lametna tampi om maw? Ahi zongin ah hih kal kha sung ah bang thu hong piang ding cih en thei lo hi hang. Hun uk hun nei pen Topa bek ahih manin ah i vekin ah Topa lunggulh a biak kikhopna i zop kik theih nadingin i omna mun ciat panin ah leitung bup tuama om pawlpi mi khempeuh, thu um mi khempeuh in ah thungetna tawh pangkhawm lai ni ci-in ah tua teng hong zasak pak hi ning in ah, tu-in ah a huam thungetna kei tawh nei ni. Itna le hehpihna tawh kidim siangtho hong it vanglian Pa Pasian, lungdam ung ei Pa, nangman kal khat sung tawntung ka sep ka bawlna ciat uah, ka inn ciat uah, inn ngaknate ah Topa, huihsia dahsia le thusia tampi tak om hi mah ta se leh, na tate a tuam vilvelin hong kem cin a, natna, satna, sihtheihna, buaina, nokkhakna tuamtuamte om het loin, tuni-in nangma Sabbath dawn biakpiakna hong zangsak thei kik dingin damna thupha hong pia ka Pasian, a masa na min siangtho phatin lungdam thu kong ko hi. Tuni-in hih lai munah kong zat uh biakpiaknate nangma minthanna hong suaksak ta in. Nangma minphatna la kong saknate uh zong Topa aw, nangman lamalte tungtawnin kote nungta ngiatin nangmah kong upzawkna uh, nangmah kong muanzawkna uh a khantohtohna hong hisak ta in. Den ciangin zong Topa nangma kammal tawh kha a nong vak ding Pa Dai i kam le muk le lungsim ngaihsutna pumpi hong zasak inla, ama hong hawm sawn na kammalte hangin a za a ngai mi pawlpi mi khempeuh le online pana hong ngaite in zong nangmah hong upzawk theih nading, nangmah tung hong ki-apzawk theih nadingun kha gilvah takin thu a ngai ka hih theih nadingun zong na zat ding na tapa ngiat Kha Siangtho thupha hong puahsuksak ta in. Topa bek tham lo in tuni tu hun laitakin ah mi tampi takin hanmual hong liamsanin dahna kahna khitui tawh a kiom laitakin, mi tampi takin zato inn sungah nasa in, na khaksa in ahi zongin lunggim singgim a om laitakin, na tate nong kep manin na min kong phat hi. Nangma kepna hang bek hi. Kote i kidek, kidam zawh, kidal zawhna hi het kei. Huih laka a leng na galpa khah lungnote khempeuh Topa aw, nangman hong dalsak hi kei lecin kote zong tua natnate tawh na khin ding zong si khin kha ding hi ung. Hong kem ka Pasian, a thakin khatvei na min siangtho phatin lungdam thu kong ko phapha hi. Tu laitakin a dah a kapte a dingin thu kong ngetsak uh hi Pa Pasian. Hih leitungin Topa kote in ka khualzinna gam uh hi a, ka nuntak tan ding uh thei lo ka hih manun, tua hanmual hong liamsante zong Topa, a cian lai nu le pate ahi zongin, a zi a tate ahi zongin, a innkuanpihte in ah nangma thu tawh a kihehnem siam nadingin leitung mun tuamtuam, gam tuam, leitung tuama om na mipih na tate a dingin thu kong ngen uh hi. Topa aw, kong ngetnate uh hong sansak inla, nangma thukimna tawh a kituah zenzen le hih natna zong Topa nangman nong khawlsak nadingin thu kong ngen uh hi. Nangmah bekin Topa aw, khawl in ci-in thu pia lecin hih lungnote kibehlap nawn lo dinga, natna ngahsate zong Topa a damsak thei ka Pasian khat bek na hi. Itna Pasian na hi, vanglian Pasian na hi. Tuni-in ko bek hi lo, leitungah na tate khempeuh in hong nget hong thumnate Topa hong zaksak inla, hih natna lungnote nangman nong khawlsak nadingin thu kong ngen uh hi. Bek tham lo in Pa Pasian, natna ngah kei mah ta se leh mun tuamtuamah lockdown hangin gilkial dangtakin Topa an nek ding nei lo, lungkham sinkhamin a kisihbawl nangawn thu ka za uh hi. Topa gilkial dangtakte a dingin Topa amaute an ding na na vaksak in. Mihau mineite in Topa a neihsate uh hong zekkhia in, hong hawmkhia in, gilkial dangtakte a dingin gilvahna hong suaksak in. Hih bang natna leitungah pulnatna hong tunna hangin na mite in Topa kilamthakna le khat le khat kizawkna, kikhualzawkna banah ka Topa in ah na kamciamte khat zong kipelh lo a banban tung takpi ve ci-in ah nangma kong muanzawkna hong suaksak ta in. A sawt loin ka Topa Jesu hong kum kik ding hi ing, kong kum ma-in hih bang thute piang ding ci-in a kamciamte hong tung ta ahih manin, ka Topa kong biak ding hong nai takpi ahih manin ci-in a kote ka nuntakna nang adingin ki-apin, leitung nate, deihgawhnate pan Topa, nangmah adingin nong piak talent namkimte a zangkhia, a zekkhia dingin na pawlpi mite, nangmah hong um na tate, ka Topa Jesu hong gupkhiatna thupha a sang khin na tate adingin Topa, hih thute hangin kipuahphatna hong suaksak ta in. Topa, tuni tuhun laitakin ah gupkhiatna thubucing tangkona online bek pan kizang thei a, effort subject tuamtuam, mipi kikaikhawm a thugenkhopna kizang thei het lo hi. Topa, nong phalna om a, kong thungetnate uh nong dawn leh a manlangin kong hong kik inla, hun tomno khat ka neih lai sungah na galpa in zong zan ihmu lo liangin na sem ahih manin, kote in zong tua na galpa nasepna, nangma tung kong ki-apna uh tawh a do zo dingin kha thate hong guan inla, nangma nasepna Topa, ka siate bek uh sep ding hi lo a, tuiphumsa, nangma tatsa, ka Topa Jesu gumpa le honpa a sang khempeuh in Topa, sum le pai tawh ahi zongin, thungetna tawh ahi zongin, mimal mahmah ki-ap a sepkhiat ding cih nangma kammal le kamsangte tungtawn nong lak khin hi. Tuni-in hih bang thupiangte hangin Topa, a diakdiakin ka Zomite sungah ka khangnote mahmah lungsim hong lawnsak inla, leitung deihgawhna le min le zate nusia-in suahkhia-in, Topa, nang adingin na minthanna deih na hiam leh Topa, ka nuntakna hong pia zaw ning ei cih bangin a ki-ap ngam ding na khangnote, ka khangnote uh Kha Siangtho hong lawnsak ngiat inla, leitungah Topa nong kamciam ahi guah nunung nong buaksuk nadingin na hehpihna kong ngen uh hi. Kha Siangtho guah nunung hong kibua dinga, tua khit ciangin mi khempeuh in kipumapin na hong semin gupkhiatna thubucing tangkona kizo ding hi ci-in kamsangte tung nong hilhkholhnate, tuni-in kote kong ki-ap lah manun hihte tung thei lo hi ci-in ah Topa ka thei uh hi. Tuni-in na pawlpi mite khat khit khat Kha Siangtho nong hopih inla, vantung mite kepna tawh Topa nong piak cidamna, nong piak thupha namkimte nang adingin a zekkhia nuam dingin na Kha Siangtho hong lawng ta peuh in. Pumpi taksa dam lohna tawh nangmah biakpiaknate hong kihel thei lo ahi zongin, zato a omte ading thu kong ngetsak uh hi Topa. Zato pan cidamin a ciah nading uh ahi zongin, upna lamah Topa zawngkhalin nangmah hong nungheisante ading thu kong ngetsak uh hi. Na itna hong lak inla, na Kha Siangtho in Topa amaute na hopih inla, a beisa na ompih thuphate phawk kikin nangmah hong zuat kik theih nadingin tuni-in upna lamah a tuantualte, lawpna lamah a zekaite adingin thu kong ngetsak uh hi. Nangma huhna bek kitangsam un Topa, kote in nangma thu ka theih zah un ka nuntakpih lahnate tuni-in kisatsuah in, khat le khat pawlpi mite ki-itna tawh nangma adingin ma a pang khawm dingin thu kong ngen uh hi. Tuni-in ka biakpiakna, ka hunzatnate uh ah zong Kha Siangtho ompihna hang ngiat tawh ka hawmkhiat uh late, thute hangin a za a ngai mite adingin phattuamna bek hi loin, zing ciang na Sabbath nite zong ka zat nadingte uh ah Topa hong ompih ngiat inla, ko a kihel mimalte bekin phattuamna ngah hi zaw loin, a za a ngai mi khempeuh in ah kha lam phattuamna le kiphungvuhna ka neih theih nadingun, hih ka ngim ka gel ka vaihawmnate khempeuh uh le a diakdiakin ka zat uh setvante nangawn zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Setvan lamlen ahi ka lawmte uh zong Topa aw, a kipiakkhiatnate hangun thupha hong hisak inla, amaute nangmah tawh kinaizawkna, nangma na a sepnate uh mihingte kiang panin pahtawina ngah mah ta kei le uh, nangma na a sem ahih lam a kiphawkna uh hangin lawp semsemna hong ngahsak ta in. Topa lungdam thu kong ko uh hi. Ko bek hi lo, leitung bup ah North America Division ah zong nitak simin gupkhiatna thubucing tangkona kinei hi. Kawlgam panin zong pau namkim tawh kizang hi. Hihte khempeuh Topa huih lakah hong maimangsak kei ta peuh inla, hih bang natna satna hangin leitungah online nasepnate khang semsemin na thu mi khempeuh in a zakkimna hong suaksak zaw ta in. Lungdam ung, kong nget kong thumnate khempeuh uh muandang suandang nei lo itna tawh hong tan ka Topa Jesu Khrist min suangin na hehpihna ngenin na khut siangtho kong ki-ap kik uh hi. Hong sangin vanglianpa Pasian. Amen. Tu-in ah eite kha an hong vak ding a, i cial ahi Pa Dai a sam hi ni. Tu-in amah hun khempeuh a pia pah ni. Khai le, i Topa Pasian hehpihna le a Tapa Jesu Khazih hong upkhiatna le Kha Siangtho hong ompihna tawh in ah, tuni kingin ni Sabbath dawn biakpiakna hun sungah hih takah Tulsa pawlpi makai elder-te in ah Topa thu nungta hong soi in ci-in ah hong cih tak ciangin ah, siamna khat bek ka neih loh hangin leitung thu a soi ing hi lo a, Topa thu nungta a soi ing ka hih manin ah lungdam ei ci-in ah tunung Sabbath dawn biakpiakna man khit tak ciangin ah elder hiah piang mah i aw hi le kilawm sangin ah ka taten hong soi in ah, aw lungdam ei ci-in ah ni luk sung Topa in ah hong ompih in tuni a hun Sabbath dawn biakpiakna ah Topa thu nungta soi ing in ah Kawlte pau le khuan piuhsiat a hong pia a zahtak huai upate tungah lungdam ko ing. Topa in minthanna hong tansak ta hen. Amen. Tulai leitung bup ei Seven Day ten pen niza thungetna ci-in ah om in ah ei Tulsa in bel zang lo i hiam, inn tek ah zong zang i hiam bel sei lo. Ei Kawlngam lamah pen zat cihtakin kizang in ah Lai Siangtho kisial in thu ngen in, tu bangin om tak ciangin ah tu hang ahi zong, eimah mimal ahi zongin, i pawlpi in ahi zongin thu nget tak ciangin ah hih natnate leitung bup tuama a lauhuai natna in ah ei zakna tiangtiang ah Seven Day a si za kha nai lo hi hang. A om khak leh hih natna a lauhuaite tawh zong hi lo ing a, amau in natna ngil, natna neih khat tawh a si zong na hi mai ing hi. I thungetna pen vanglian in ah muibun ahih manin tuni dong ciang suahtakna ngah ahih manin ah, ei Seven Day Topa na ompih hi ci-in ah teci a pang ka hi hi. Kha le tuni in ah hih takah Pasian nasem mimal i cih pen a zahtak huai hi in ah Pasian nasem taktakte hi. Siate pen Pasian nasem hi lo in ah sumsa tawh i cialte hi. Sum pia khat zong a sang kiuhkeuh lo, sasum a sang lo. Hih bangah a hun tak ciangin ah Topa nasepna a kihel a, vanzatte ahi zongin, lamakaite ahi zongin, hunukte ahi zongin, setvante ahi zongin a pen Pasian nasem a zahtak huai mahmah cih thu ahi hi. Tua ahih manin, hia Pasian nasem hih taka mimal omte tungah zong tampi takin ah lungdam ko ing. Kong soi nop bel tampi om hi. Sabbath dawn i cih tak ciangin ah, ni hong tum suk ciangin ah Sabbath a kidawn hi a, ni hong tum ma in ah i khawl leh Sabbath sungah a lut nai lo in ah ni luk sung nasepna hun om lai. Ahi hangin 12 pan kipan maw, ei Seven Day te i upna pen 12 pan kipan hih lam siah pen nitak lam pen deihtaka kinging ing, na sem ing, i nek i dawn ing a zong cing khin ing. Sabbath ni buai nawn lo ing cih thu hi in ah, tun Sabbath hong tung nai lo deuh ahih manin ah, Sabbath hong tun tak ciangin ah minute 20 tu leh Sabbath a dawn hi ing hang a, Sabbath hong tung nai lo a ni om lai leh Sabbath hi nai lo ahih manin ah, tua hun ciang hong zang ing ing. Na ei zah kai ing hiam bel sei lo hing. Kamsangnu lai-atna pen i cih ngei mah bangin ah, Sabbath a ing a kitang a, Sabbath ni a ing a biakpiakna kinei hiam cih pen kamsangnu in ah, Sabbath i tan tak ciangin, ci ve maw, Sabbath ni biakpiakna i neih tak ciangin ah, Topa Pasian pen eite a hong bawlpa le hong ngumpa ahihna laka Amah i thu manga, ama kumpina sungah a om ahihna kiseihna hi ci. Sunday ni hi lo, Sabbath ni maw. Sabbath ni pen kamsang nunah hih bangin om hi na ci hi. Tampi takinah lungdam huai thu hi. Tuni thubulhunga kong teel pen hih lai mun paninah ka mai-ah pawlpi mi 10 pha lo om hi mah taleh, leitung bup tuama a om ei Seven Day Adventist a kici lemlem beh a tianlai pawlpi maw, a tianlai pawlpite i up, i nuntakpih ing inah kong teelkhiat ahi. Galati lian 1 a no 21. A beisa huna note lungsim ngillohna le gamtat siatna hangin Pasian tawh kingamla-in Pasian ngal na hi uh hi. I lungsim ngillohna hang ahi zongin, i gamtat siatna hang ahi zongin, Pasian tawh kingamla inah Pasian ngal na hi uh hi. Galati a lian 1 a no 20 le sungah na om hi. Kha le a masa penpen inah kong lungdam koh nopna pen ai om hiam cih leh, Topa Pasian inah, intina cihsa mah ngenah, hun sia hizah tawh kawmkal sungah cidam inah, lungnuamin, i pawlpi sungah, i inn sungah, i mimal ah, i melseih ah, tuni dong cianginah nat le sat tampi omnate sung panin suahtakna cidamna hong pia ahih maninah a masa peninah Topa tungah lungdam ka ko hi. A nihna ah, hih leitung bup hih a minsang penpen, hih lamah teninah minno khat na phuak inah Pu Do Nang cinah na phuak uh hi. Do Nang a ngalzopa a khiatna hi hi. Tua ahih maninah hih inah pen amah i ngam sungah hih nat le sat om tak ciangin ka mite pen ngilkial dangtakin a om khak lau ka hih ciang cinah ama i mimal nuntakna, mimal omzia le naupang omzia, nasemzia tawh kizui inah sum le paite hawmin a om tak cianginah, aw, kei ing hi a thupha hi maw? Ka tate na na a sem o zong hi Pu Do Nang i hong sum hawm tawh ka om sunginah nungta sei ing hing cinah ka lung a dam hi. Leitungah minsang penpen i kumpipa hi. Tu hih maninah amah i ngam sung a tung ing pen leitungah haksa cihtakin haksa in, mi sempo in Australia ten zong tung nuam maw, mun a tuatuamah, Italy ngam hawng pan zong hih lai mun ngam sempo pan anah hih USA ngam a tung nuam inah a om tekte sung panin hih lai a tung pen ei Kawlngam lam bang pan ci leng ong bali pauh kici liang hi. A tung nuam lasiam tampi zong om, thuhilh siam tampi zong om, tung nuam visa ngah zo lo hi. Tute sungah kei uh tungkha ka hih manun hih taka Tulsa pawlpite pen kong muh tak cianginah melseihsa vive zong na hi-in ka it teng kim ding ngaklah zaw ing cia VC Mangi a la phuak mah banginah i ngaklah mahmah banginah melseih ngaih teng pawlpi mi ngaih teng mah na na om inah om tak cianginah ka laisai ngaklah huai ei cinah ka lung a dam hi. Ciangah pen hih lai pen a nop leitung mi sempo i a tun nopna a hang pen a hiam cih leh i sanggam maw, laituite pen Sydney kuamah tekin i seihsa mah banginah Topa Jesu kiangah pen ai ci hiam cih leh, Topa Jesu aw, vantung ngamah nong lak toh tak cianginah USA ah hong banpih masa in cinah ci hi. A cih takpi mah leh vantaksa mahmah ang. Vantung ngam direct a tun tu sanginah hi USA a nihna maw, vantung ngam nihna, a khatna pen vantung ngam. Ahi hanginah ei pawl inah vantung ngam pen nunga kong soisa mah banginah suapsum om a, a khat pen Suap khat pen ai kiti hiam cih leh, suap khat pen Lucky a cihna, a nihna pen Semazen, a thumna pen Paradise. Tun a suap nihna pen, suap khatna pen Kawlngam ah, suap nihna pen USA ah, suap thumna ka tun nang bek kisam hi kei pen. Hi in ah tampi takin ah lungdam hi. Tu khit tak ciangin ah kong lungdam koh nopna ahih manin ah tuni tak ah upate in ah hun piak pen ka sanna pen na na ngaihsak le uh cin. Vantung ngam tawh ka kikhualat khak lau ka hi ve hi USA ka tun pen. Ai hang hiam cih leh, melseih u le naute hi zongin, pawlpi mite hi zongin ah, padaite nupa USA Tulsa hong tung hi cih hong zak uh tak ciangin ah, vanleng tual ah hong dawnin, vanleng tual ah hong dawn tak ciangin ah, ka muh ngei tawh, ka muh ngei leh uh tawh hong dawn tak ciangin ah, leitungah ka khan kum 64 ka phakna lakah tua mah a thupi pen in ah ka koih hi. Nidangin ah dawn i cih tak ciangin ah, uliante bek kidawn a maw, uliante bek kidawn a, hih lai dawnna munah pakhak ahih manin ka lungsim ka kiletsak khak zong ka lau leleu hi. Tu khit tak ciangin ah inn tung, tate khiang tung, pawlpi mi a kua kua ci lo, melseih u le nau, pawlpi mite sempo hi zongin, pawlpi mi ahi lo a dang, melseih dangten zah nekseih dawnseih hong puakin, antang hong puakin, meh hong puakin, sasau hong puakin, mo hong puakin ah tampi takin ah a min khum diudeu hing. Tu khit tak ciangin ah, inn ah an ne o ci-in ah hong sam in ah, an neng in ah ka pai uh tak ciangin ah, puan hong pia om ei, sum le pai hong pia om ei. Laibu sungah nih suk nih miat cia laibu ka neihna ah, notebook sungah khum diudeu hing. Ka lungdamna pen vantung na dong ciangah pen a soi ing pa hing, ka lungdam in ka lungdam mahmah hi. Hi in ah ka lungdamna pen pawlpi mite hi zongin, pawlpi mi ahi lo melseih dangte in ah zong itna lianpi lah tak ciangin ah, hih pen Laituite i a nopsak, nopsak mi a soi hi cihtak hi maw ci-in ah kei zong teci pang ngam ka hih manin, hih lai USA ah hong tunpih Topa tungah tampi takin ah lungdam ing. Kong lungdam koh ung pen tua teng hi mai. Hi in ah, Mate a lian 25 sung etsuk tak ciangin ah, a taklam a omte kiangah ai soi hiam? Ka ngilkial laitakin, ka dangtak laitakin, zin ka hih laitakin, mihruak ka hih laitakin, tubang tubang an nong pia uh a, zin nong do uh a, a ci a, na pa ung a, nang un ahi zongin ah, ken nang cik a ngilkial dangtak hong sei a, an hong pia, tui hong pia, puan hong pia, sum piak hi hiam, na ci ung a, kumpipa na ci hi ve. Hih lai a neu pen khat nangawn tungah nong bawl uh tak ciangin kei tungah hong bawl na hi uh hi, ci-in ah, a taklam ah a om ngamnuam, leitung piantil ah a bawlsa ngamnuam a luang in ah a sa mihingte tungah sazian ah pa na hih manun tampi takin ah lungdam kong ko hi. Topa in minthanna hong tansak ta hen. Hai le. Ahi hangah lungdam ko ka hiam cih tak ciangin ah, Lai Siangtho sungah Luka a lian 11, Luka a lian 17, 11 pan i et tak ciangin ah, miphak 10-te sungah a dam lam uh a kiseih tak ciangin, Topa Jesu a damsak tak ciangin ah, kuate ahih leh awlmawh loin paisuak a, khat in ahih leh lungdam ko le hamtang hi, ci hi. Lungdam ko ung a cih pen Topa in zong deih ahih manin, ei mihingte zong a deih kante ahih manin, lungdam ko a, a heh om lo ung a, kisoisia a heh mihingte ahih manin, kong lungdam kohna pen hong sansak un ci-in ah, Tua teng tawh thubulphuh nei masa ngei. Khai le. Intinah i thubulphuh nga ka koih pen ahi hiam cih cianginah tuni ka deihna bulpi pen tapa hanginah a manpha, tapa manpha cih thulu tawh khum nuam ing. I Lai Siangtho sialsa pen i eite i lungsim ngillohna, ngamtat siatna hanginah Pasian tawh kingam lai-in Pasian ngal hi cinah om hi. Kalawte a lian 1 a no 20 sungah Topa Pasian, maw, Topa Pasian in, a tapa sihna hanginah mawhna tawh a kidim hong kilemkiksak hi ci. Topa Pasian in, Topa Pasian tawh kingamla, Pasian ngal hi laitakin a tapa i sihna tawh eite hong kilemkiksak hi. Leitungah i nuntakna ah nupa kitawng khat bek, kitawng lo khat bek om lo hi hang. Nupa i kitot tak cianginah a tungnung nuam lo zong kituh hi hang. I ta om o le maw? Kong makna sawt tawh. I ta om o le maw? Kong taisatna sawt tawh. Ci bang daninah i leitung nuntakna kici sei hi. Ahi hang i tate hanginah nupa a kitawng pen kilemkik kinah nuam kisa hi. Titu a lian 2 a no 14 hong sial ing hing. Mawhna khempeuh panin a hong honkhia ding le ama neihtuam i suahseh nadingin Jesu amah mah hong kipumpiak a, eite pen ngamtat hoih, ngamta ding a lawp mahmahte ahi hi. Maw, a soitehna khat hong soi ing hing. Nupa khuano khatah tangval khat le nungak a hoih khat hong om inah, a hoih tuak ahih maninah hong kingai hi. Ahi zong a tangvalte pen tawmzawng pian, nungak pen hoih le hauhsuah pian hi. Hi mah taleh hoih cih cianginah hong kingai, hong kingai inah hong kiteng. Hong kiten tak cianginah ta khat nei. Ta khat nei inah nungak pen a hoih pen ta nei mah taleh hoih sesem hi. Tu tak cianginah amah zong a hoihna kisuang inah tangval dangte tawh va kingai kha hi. Tangvalte tawh a kingaih khak tak cianginah deih lohpi khat inah hong kimawh kha hi. A kimawh tak cianginah a pasal inah a seih tak cianginah a lungnuam lo inah om hi. A lungnuam lo om tak cianginah nupa nuam ing pen Lai Siangtho sungah mawhna lo buang, sihna lo buang maw, kikhen sei lo a cih mah banga, mawhna lo buang hi zaw, mawhna lo buang nupa kikhen lo ti hi. Mawhna hileh mawhmaisakna a neih zawh leh tenpih sei lai, ahi o leh a mawhsak zawh o leh lah masei cih dan khat Mate sung om hi. Tu tak cianginah mawhna hanginah hong kikhen ta hi. Tano khat a neih pen a nu in nusia inah a nunglam a zotsan inah a pa pen a tano tawh hong khangto, hong khangto in nuntakna haksa inah om hi. A pan lah zi dang nei lo. Tua a nu inah a mel a hoih hanginah nupisa mi in mawhpih lai vei nih tak ahi tak ciangah kuaman lah ngaih inah zing inah sawm ngam nawn lo hi. Tutin a khangto uh hi. A tapa inah nuntakna haksa hi tak cianginah bawngting hawng inah mi bawngting hong salawh in, mi bawngting hong salawh tak cianginah a lawmten a bawngsahna lampi ah ziana nu a man sei lo. Ziana nu cinah a hilh tak cianginah aw hi maw cinah a lungsim a ngaihsun in a pa kiangah dong hi. Hi mah hi bawi, a man pen ei deih nawn lo inah hong kalsan hi, tua bang dan hi ci. Aw hi maw. Tu le lah pa, nang ka nu a ngai, na ngai pupung lai hi le ti. Na nu bel ngai mah ing. A nu kiangah, nu, tu bang dan ahih leh ka pa na ngai hia? Ngaih bel ngai mah ing. A lungsim a tano in la tuak hi. A pa kiangah, nu aw, pa aw, ka nu sam ing hi hang, a cih tak ciangin ah, a pa in ah, bawi, tu bang dan hi tak ciangin ah, sisan tak loin tu bang kisam sei lo hi, i nuntakna haksa hi, i zingin ah haksa hi, i bangbang hi zongin ah, ci hi. Pa aw, hi lo hi, bangbang hi zongin ah, ken ngan hong ting salawh ing in ah, ka salawh tawh ka nu sam ing hi hang, man le mual piang hi hang, ci-in ah, a tapa hanciam in ah om tak ciangin, a pa kiangah lah, nu na ngai, ka nu na ngai zia ngai, a nu kiangah ka pa na ngai zia ngai, ci ahih manin, a ta in ah a ngawm tuang hong kisawi ta hi. Sa sisan tak lo a ngawm zo lo ahih manin, kei man in ah hanciam a ka salawhsa tawh vok hong leitong in ah, vok tawh ka pute in ah ngo in sam ing hi hang, ka ngang hilh ing hi hang, ka ngang in ah beel bawl, na sem ing in ah, ciang en ka nu sam ing hi hang. Bawi, tu bang dan nan hanciam tak in maw, ci-in ah a ngang sawl in ah, a ngang in ah, a pute in ah, a nu a sam ing a, tuilum suang, beel suang, timtat. Tu tak ciangin ah a tapa in ai ti hiam cih leh, ngang aw, ka pute in ah inn tual ah vok khau ip sungah na koih i khin ing in, nang sep ing bek kisam hi. Tuisa buak in la na, a dek sat in la na, sem leu cin, kei kong kal ciang, ka nu tawh kimu ing a, ka pa tawh kiteng sei kik ing a, nuam takin innkuan nuam hi ing hi ung, a cih tak ciangin ah, aw, hi ei leh tu, ci-in ah, a ngang in ah, tu bang dan in ah na a sep tak ciangin, a sungah ai om hiam cih kisei lo, tu a tapa in amah le amah khau ip sungah kinguangin, a pute inn tual ah, innka ah na kikoih hi. Amah le amah kikoih hi. A ngang in a tupa i sawl mah bangin ah, tuisa buakin a dek sekin sat in ah, a mulbaw ting ah a hih tak ciangin ah, a tupa na hi hi. Cih ngaihsun leng pen mulkimhuai hi. I Topa Pasian in ah, i mawhna hangin ah, Pasian tawh i kingamlat laitakin, i gamtatsiatna le i ngitlohna hangin ah, Pasian tawh kingal nei a, Pasian ngal hi hi mah taleh, a tapa in Titu sungah amah mah hong kipumpiak a, a cih mah bangin ah, a nuai-ah gamtat hoih ing a gamta nuamte ahi hi, a cih mah bangin, tua a tapa in sihna tawh a nu le pa ngawm in ah, nuntak nuam in ah, kikhen sei ing cite hi nawn loin, mawhna panin ngawmin, innkuan ah ngawmin, tua a tapa i sihna hangin ah, a nu le pa kingawm in ah, leitungah nuntakna, khuasahna pen nuam kik hi. A tapa hangin ah kitot kiselna khat beek om nawn loin nuntak nuam hi. Tua mah bangin ei zong i Topa Pasian i, i Topa Jesu in ah amah mah eite mawhna hangin ah amah hong kipumpiakin, a cih mah bangin ah, hong kipumpiakna hangin ah, ai ti, piakna in suahseh nadingin ah Jesu amah mah hong kipumpiak a, eite pen ngamtat hoih, ngamtat ding a lawm mahmahte ahi hi, ci hi. Philippi a lian 2 a no 8 sungah, amah hong kiniamkhiat tawm a, singlamteh tung nangawnah sih ding a utzaw hi. Tua naupangno khat i a nu le a pa a kingawm ing a deih manin ah aman a sih lawh mah bangin, hong bawlpa, hong neipa i Topa tawh i omkhop sei nangin ah, Topa in ah a tapa zangin, a tapa in eite ngin ah sihna hong suaktak ciangin ah, eite ngamtat hoih a lawp mahmah teng hi hang, ci-in ah Lai Siangtho sungah na kimu hi. Peter masa lian 2 a no 9. Ahi zongin note pen Pasian in a hong teelkhiat minam maw, Eite pen Pasian in ah hong teelkhiat minam, kumpi, siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavakna sungah a hong samkhiapa, nasepna a lamdangte a ngenkhia dingin Pasian in eite, Pasian in hong teel ahi hi. Hih Lai Siangtho na en un ah, soitehna khat nei lai ing hing. Vei khat sial lai tawh ngei. Pasian in ah hong teelkhia maw, hong teelkhiat minam maw, Pasian in hong teelkhiat minam. Kumpi, kumpi in ai semsei, siampi pawl, siampi in ai semsei, a siangtho minam, a siangthote na semsei, Pasian mite, Pasian in na semsei. Khuamial sung panin ah, khuamial sung panin ah a lamdang mahmah khuavak sungah a hong samkhiapa maw. Khuamial sung pana khuavak sungah a hong samkhiapa, Pasian i nasepna a lamdangte a ngenkhia leh Pasian in a hong teel mite hi hi, ci. Soitehna khat nei lai ing hing. Kum 2011 pan 15 ciang, khua sunga ka nasep dan hong soi tong ei. Khua sunga i cih pen hausapi khat, hausapi khat om hi. Khua sung sempoh a van ing le a uk ing le a sem a bawl ing khat. Ahi zongin tu sungah amah bek cing kisa lo in ah, nemi mu ci-in ah, nemi mute cing kisa lo in ah, seng khawng ci-in ah a dawldawl in omsuk hi. Nemi mu a cih pen inn, Pidawta pen inn 900, nemi mu li, inn 200 ta a kihawm hi in ah. Tu laitakah, Padai nang kei nasep hong huh ung maw, nang nemi li khin tak ciangin ah inn 200 tu lai munah hong huh ung a kong teel hi, ci hi ve. Tua hong teel man pen a mi sasong hi tak ciangah ut banga ngamta maw, ut banga ngamta. I sep i bawlna ah mawhsak om lo. I sep i bawlna ah kuaman ngetteh lo. I ngaihsutna ah kuaman hoih zong ci lo, hoih lo zong ci lo. A om maimai. Ahi hangin ah hausa upa khat ding kiteelkhiatna munah pakha i hih manin, ei a sasonga nuntak cia tawh hong kibang nawn lo. Inn 200 makai ing i cih pen i om song tawh kibang nawn lo in ah, inn 200te i etteh sa ing khat. Hausapa in ah hong teel ahih manin, ai deih a, ai sem ing a, amah huh ing a, ci deih ahih manin lungsim ah ngaihsut hong kul hi. Tua mah bangin ah hong teel tak ciangin ah hausapa pen i Pasian ing in tuan leng maw, amah i lungkim ing in ah om hong kul ta hi. Tavuan hong piaksep hong kul ta hi. Tavuan hong piaksep i kul tak ciangin ah mipi i etteh sa ing hong kul ta hi. A mawmawk a nuntak hong kul nawn, hong kisam, hong om nawn lo hi tak ciangin ah a hoih nuntakna dinmun hong kul ahih manin, a masa pen ah hausapa lungkim nang. Hausapa in ai tavuan hong pia, inn 200te i lungkim khuasung sianso nang, makai ing, sem ing, bawl ing, makai ing. Mite etteh tak ding a om ing. Zukhan om, ankham omte kem ing, ting ing, makai ing. Cih dan in ah tavuan om memen tawh kibang nawn lo ahih manin, hausapa i lungkim seih nang le amah i nasepna a don a kem a huh ung a kipat hong kul hong hi ta hi. Tu tak ciangin ah kua lungdam? Hausapa lungdam. Mipite zong a siangtho nuntakna kimakai zo. I nuntakna i kipuahphat tak ciangin ah hong sawl banga i sep tak ciang, Pidawta ah ekphawt bawl ing kipan ta. Hausate i ming lo a kibawl sei lo. Hausate i phalna om tak ciangin ah kibawl sei pan hi. Tu le hausapa, bangbang hi zongin ah thu kong honna nang nong neihsak hi ci-in ah ka sam uh hi. Ka sap uh tak ciangin ah hausapa in ai kam soi hiam? Tu hi leh thu nong soi uh tak ciangin ah, thu nong soi uh tak ciangin ah, ngupna ngah poh leng kicing khin, i bangbangin ngam i ta zongin ah cih pen hong soi lo ung nang un. Siatna i bawl zong, i gamta khial zong, ngupna kitan sei lo ci-in ah kam nong soi uh leh zang vet lo ung ci hi. Kuate hiam? RC-te hi tua. Ahi zongin ah mi tampi takin ah ei lo buang ti mai tawng ei. Online pan za hi ngan mi tampi takin zong za mai taw in ah a man thu hi. Mi tampi takin ah Jesu Khazih singlamteh tungah hong sih khit zawh ciangin a kisam khat beek om nawn lo hi. Sabbath zong phiat khin hi ci hi. Thukham bei ta hi ci hi. Mi zi mi ta tungah ka khel zong, mi ka sat zongin ah ngupna tan lo hi ci-in ah taza a kihawh tak ciangin ah ka khua uh ah khat in ah, AG te khat in ah kong sah luphang pen kei ngupna tan lo ci-in ah a zi khat tem tawh sat lum hi mek hi, dawt lum hi. Tun zong en dai li ah zong tang lai kha sei ing hi. Tu thu om tak ciangin ah hausapa in ah thu na soi uh tak ciangin ah, i bangbang in ah ka gamta uh zong ngupna sang poh leng, ngupna sang khin poh leng, a sia in gamta zong ci-in ah teci nong pang uh a thu nong hilh uh leh lungvuah kingah lo. Cih tak ciangin ah, hi ei hausapa, amen. I deih pen tawh nang kom soi tei. Pasian lampi honsak ei kici hi. Pasian lampi honna khat hi. Tua ahih manin ei zi i gamtat hoih ding pen ei kibawl hi, Kha Siangtho in hong makaih ding a, i ki-ap tak ciangin ah tua ka cih mah bangin hausapa i deih nuntakna, hausapa i deih lungsim kisem sei hi. Ahi hang hiam, Jesu amah mah hong kipumpiak a, mah tawh tu khit banah, tua in tina kong sial, Peter masa a lian 2 a no 9 sungah kitel sitset hi. Ai sem ding hong deih, mah tawh khuamial sung pan khuavak a lak nga, Pasian in eite hong teel ahih manin a siangthona a om, a siangthonate sep hong kul ta ahih manin ei ut thu tawh gamtat seh hi nawn ua, Topa in ai deih nga cih Lai Siangtho dong hi hang. Efesa a lian 5 a no 7, Topa in bang a sem dingin hong deih ahi hiam ci-in kan un. Mah tawh ngupna sang khin poh leng a dang kul nawn lo. Lungdam mah se, halleluiah ci a otte zong hi mah, ahi zongin ah Topa in ai deih, ai sem dingin hong deih hiam ci-in ah kan un ci. I Seven Day suak tungin pen i suak tungah i khitui kifum in pen silian leng bel, vantung ngam bel, ci siam a ngah khin hi takpi mah hi. Ahi hang tua silian lo ahih manin Jesu Khazih sungah i nuntakna a kipat pan kipan Topa in ai deih, ai sem ding a kei hih lai-ah hong sam hiam? Khuamial sung pana khuavak a lak nga, Topa in kei ai deih a, ai hi nga hong samkhia hiam? Topa in ai deih, ai sem ding a bawl hiam? Ai sem ding a hong deih hiam ci-a i kat ding pen a kisam hi, cih thu pen hong hanthawn nuam ing. Pidawta lam, khualam mah soi tawng ei. Nungak khat le tangval khat hong kingai hi. Kingaih tak ciangin ah tangvalpa in ah ngai ahih manin, nang tawh i kiten leh na khat bek semsak lo hing. Leitungah i ut tu mah hi lo hiam, a tawh i nuntakna a nop hingin. Hi mah ei, kiteng a na semsak lo hi leh lungdam ei, kisang kiteng. Nupa hong hi ta, na sem nai lo, an ne. An nek tak ciangin ah, An nek tak ciangin ah tua a lawmnu in ah, a lawmpa in ah a zol laitak a, ih mang semsak o tong ci a zol ahih manin, a lawmnu in zong an nek tak ciangin ah a kuang sawp lo in ah an nekna tua ci koih in ah amah taisan, khutna lamah khutna paisan. A lawmpa in ah ai ci hiam cih leh, "No Ngaihno, na kuang bek sawp tei ve le," ci. "Nang tawh i kiten leh na khat zong semsak o tong na cihsa hi," ci-in ah a kuang sawp lo in om hi. Mah tawh, tu bang dan hi lo hi. Topa tawh i kiten nak leh nang nong deihsa ing in, mah tawh, hih nungaknu in ah, a zi in ah, na khat zong semsak o ci ahih hang a ngaihna kammal hi a, kiten zawh tak ciangin ah, ai sem leng koici nungta nga, koici sem leng nang nong ngaih ing cih pen a kat hong kul hi. Hale, communist ki-ukna. Communist ki-ukna pen suakta het lo a biakpiakna om hi. Ei democracy ngam pen tun suakta taka Pasian kibia hi. Pasian kibia hi napi a, ingah biakinn sungah om lo hiam? Natna hang ahi hi. Tua ahih manin communist ki-ukna pen suakta taka Pasian kibia sei lo ahih manin ah biakpiak simna khat om ahi hi. Ni khat ni tak ciangin ah biakinn ah Pasian bia in ah hong kikhawm uh hi. Hong kikhop tak ciangin ah, ngalkapten mukha zakha hi ta ngam maw? Kikhopna sungah langsa hi. ZBC la nambat 60. Leitungah launa tampi om hang. Mah tawh. Leitungah launa tampi om hang, bangmah kihtak ka nei kei. Ci-in ah ZBC la nambat 600 a sak laitaka ngalkapte ziabang kua sung hong lut hi ci. Ngalkapte hong lut tak ciangin ah, hih thu pen a soi mi tampi om khin zo hi. Online sungah zong za ngei hi tawh ci. Hong lut tak ciangin ah, ngal a kido tak ciangin ah, mi memen sang kumpipa kido masa zaw hi. Kumpipa kiman nuam masa zaw hi. Tua mah bangin ngalkapte hong lut tak ciangin ah, hih Laiza pulpit tung a luah siapa, elder pa, deacon pa, sumkem lai-at a banban in ah thu hong sit hi. Khawl ing maw? Khawl lo ing. Siapa, khawl ing maw, khawl lo ing. Biakpiakna pia lai ing maw, pia lo ing. Sau tawh ngat ta hi. A cih nang sei lo, hi sei vat lo. Si ngam lo ahih manin ah, a khawl ing hong kisawi hi. Sau tawh ngat sesem ahih manin ah, a Lai Siangtho bu, a hun zatna Lai Siangtho bu hi pen tawi, ut lopi in ah hong tawisuah ta. Paisuah mah paisuah lo ing, hong paisuah ta. Bangkua na Lai Siangtho bu khia, khiasak. Tilfih na khe tawh tuan. Tilfih a khe tawh tuan, paikhe suak ta. Elder pa, nang paikhe maw, paikhe lo ing, ngaihsun. Hong paikhe ta. Siapa i Lai Siangtho bu bangkua, tilfih na khe tuan, tilfih khe tuan. A zom, a zom in tua tiang hong pai daudau, hong pai daudau ta. Tu tak ciangin ah, numeino khat kum 8, Ngualpawl, lai a sial sei pan biakinn sungah om teitei hi ci. Hei, nang na siate, na upate, na nute, na pate paisuah khin. Nang paisuah lo maw? No. Kap ing? No. Ut lo. Paisuah, sawnsuah. Pai. A Lai Siangtho bu tawm, a puan tawh hul, a tilte hul. Tua banga a cih tak ciangin ah, ei nang, na siate, na upate, na nute, na pate hih banga ahi pen nang hih banga na hih. Kap takpi ing ka hi aw. No, ut lo. Tu tak ciangin ah, tu banga a cih tak ciangin ah, tua ngalkapte pawlkhat in ah, hih zahta naupang khat, numeino khat i Pasian thu mante ci panga hih zahta sih ngamna zah dong cianga a neih koici bang dan hiam ci-in ah piansak lawh hi ci. Tua a paisuah teng biakinn sungah khum in ah biakinn tawh haltip hi ci. Hih thu i ngaihsut tak ciangin ah i lungsim sungah umhang, umhang i cih hangin ah haksatna dinmun tun tu laitakin takah ngalkapte hong tung hong pai in ah, ei nang zong khawl paisuah hong ci leh i cih nang zong kisei lo nga, i paisuah ngam tak maw, i siang ngam ing maw, ei le i khentat kul ing hi. Tu pen mihingte i nuntakna a om sei thu khat hi. Ni khat ni tak ciangin Sabbath hong kimudah ang, ai hang hiam, Sunday law hong om ing. Sunday ni bek tang zum khak ing. Sabbath ni pen biakpiakna ni pia sei nawn lo. Zumkah ni, nasep ni hong kicih tak ciangin ah en ai cih i haksa hang dinmun a tuak ngte hi hang. I Sabbath pen Jesu Khazih ngumpa le honpa i san tak ciangin ah i Sabbath a kipan hang a, Sabbath pan a Jesu Khazih ngumpa honpa a sang hi nai lo a. Jesu Khazih in ah Pasian tawh ngal hi laitakin, a Pa tawh ngal hi laitakin, amah mah in ah hong kipumpiak tak ciangin ah eite pen amah tawh kipumkhat seh nangin ah sihna hong suak tak ciangin ah ngumpa le honpa i san tak ciangin ah, aw, i Topa in ah ai deih a, mataw, Sabbath ni amah biakpiakna amah i zat. Nidang lai-a Jerusalem ah biakinn pia a zat, Paul-te nungzuite zat Sabbath ni tuni dong ciang a kip. Hun khat lai-in ah Sabbath pen bei maw, a kibawlsiat hun tak ciangin ah, ai hang tawm cian lai hi manin a cian lai pawlpi a kicite ahi hi. Suaitehna, Napoleon sei ngei ing hi hang, ngalhang, Hitler a cih ngalhang sei ngei ing hi hang. Hih nih pen ngal hong kido in hong kisim hi. Hitler ti mai tawng ei. Zia lai-ah ngiahphual sat, Napoleon te ah ngiahphual sat, kido, kido. A ngiahphual satna munah ang kikap tak ciangin ah Napoleon ten deihtakin ah ang kap tak ciangin ah Hitler te i ngiahphual hong kap ngawp in ah hong zo ta hi. Mi a si tawh taimang. Pasal khat in ah bangbang hi zongin ah ci-in ah tua Hitler te tang pasal khat in ah a ngiahphual tingin ah om ngingei, sihpih ngam in ah om hi. Napoleon ten a luh tak ciangin ah tua pa man in ah, Hitler te man in ah a banah enta zeih khitsak hi. Tua Hitler ten sei lo ahih manin, hih enta zeih na hong khetsak pen ai hang hiam ci-in ah a dot tak ciangin, i bangbang hi leh nang pen Hitler ngal hi nawn loin Napoleon te khut sungah na om ta hi, cih deihna tawh enta zeih hong khen hi ing, a cih tak ciangin ah, i bangbang hi zong, i Kawl lamte i kiciamna maw, ngah nai ngan daw, ngah nai ngan ta, ngah tat ma daw i a tuat, ngah i a tet ku sun lot za di than phiu pa i ci, i kiciam ngah ngah ngalkapte i cih mah bangin ah amah zong kiciam khin ahih manin, tua enta zeih ngalkapte i Napoleon i enta zeih deih lo ahih manin, Napoleon te khut sung om nuam lo ahih manin, amah le amah tua enta zeih a khetna pen sattan in ah vawk in ah sih ngam zah dong ciangin om hi. Napoleon ten ai, hih zahta ngalhang sih ngamna zah dong ciang ngalhang in ah ci-in ah a tu tawh maisak lel in ah ci nawn lo hi. Sih ngam, i Sabbath pen hun khat ciangin ah sih ngam zah dong ciang, hinpih ngam le sih ngam zah dong ciangin ah ei zingin ah hong om sei ing thu ahi hi. Mate a lian 5, a no 11. Midangte in keima hangin a man lopi-in hong simmawhin hong bawlsia a, a namta tuamin hong gensiat uh ciangin thupha ngah mi na hi uh hi. En thupha ngah i cih pen inn hoih lo hoih, sum tampi nei, nei ziahziah, mawtaw nei ziahziah, Kawl lam bang hi leh. No lam bel, hih lam bel pen thupha ngah soi kul vet loh maw. Mawtaw a hau, a na hau leh keng seh lo, a bil tam ing piak, eng o sing hi zaw lamai. Inn lian om leh, inn lian na neih uh leh, a bil piak ing tam, cih thu maimai tawh hi in. Kawl lamah hi leh bel, mawtaw khat a neih leh na Pasian thupha sang sam uh tei. Inn a hoih leh Pasian thupha sang sam uh tei. Sum zat ziahziah a neih leh Pasian thupha sang sam uh teh kici hi. Ahi hang Pasian in Topa Jesu mahmah in ah, amah kammal ah, tua i Lai Siangtho maw, thupha sang a cihte pen kuate hiam a cih leh, simmawh a tuak, bawlsiatna a tuak, a nam tuamtuam ah bawlsiatna a tuakte pen thupha ngah hi ci. I pawlpi sungah ahi zong, pawlpi sung ahi lo, a puadang ah ahi zongin ah, i biakna hangah mi in hong simmawh a, hong kosiat leh, ahi lo leh pawlpi sungah a zaw deuh in pawlpi makaite pen soisiatna a ngah deuh hamtangte hi. Upate pen soisiatna ngah hi. Pawlpi nautang in ah thusei lopi tawh soisiatna zong tuaksei hi. Ahi zongin tute sung panin ah, a nam tuamtuam ah soisiatna ahi zongin, bawlsiatna ahi zongin, pawlpi sungah ahi lo leh zong mundang pan ahi zongin, bawlsiatna, soisiatna, a nam tuamtuam ah bawlsiatna na ngah uh leh Topa Jesu in ah ai ci amah mah in thupha ngah mi na hi uh hi ci hi. Tua tak ciangah mi in hong soisiat leh, e, kei thupha ngah hi ngei. Mi in a nam tuamtuam ah hong khelhsak leh, e, kei thupha ngah hi ngei. Na khelh lohpi, na soi lohpi khat hong kibawlsak a, heh, nang bawlsak leh kei thupha ngah hi ngei, ci-in ah i kicihsa ing pen thupi ahi hi. Mate a lian 5 a no 12 ah, note ading vantungah thaman lianpi hong kikoihkholhsak ahih manin, tua bang na tuah uh ciangin nuamin na lungdam un. Tua bangah Pasian min tawh bawlsiatna, kosiatna i tuah tak ciangin ah thupha ngah hi a, tu pen vantungah na thaman uh hong kikoihkholhsak hi ci. Vantungah thaman ing maw? Tua pen kikoihkholhsak ahih manin ah, tua bang na tuak uh tak ciangin ah lungdam un. Maw, lungdam un. Mi bawlsiatna, mi kosiatna, mi soisiatna i tuah tak ciang, Pasian min tawh mi hong bawlsiat tak ciang, hong kosiat tak ciang, thupha ngah hi a, tua pen vantungah i thaman hong koihsak a, tu hun na tuah uh tak ciangin ah lungdam un, hong ci hi. Hale. Peter masa a lian 4 a no 12. Ka itte aw, note upna hangin hong kizetin ngimna haksatna na thuak manun thu lamdangpi-in ngaihsun kei unla, lungkham ngaihsut se kei un. Maw? Aw, a hing mah hi ei. Thu lamdangpi-in ngaihsun o un, tua banga zenna na tuak uh tak ciangin thu lamdangpi-in haksa dinmun hi ei ci se un lan ah, lamdangpi-in ah ngaihsun o un lan. Lungkham ngaihsut o un lan. Lungdam hithiat lel un, ci-in ah, Peter masa a lian 4 a no 12 ah na ci hi. Ni a tum hia le. Minute 20 a pha zo hia, Sia Kam? Khat soi nuam lai ing. I bangbang in ah i om zongin Pasian thu sungah citakin thumanin om po lecin, thuman lo khatin na nung hong zuih hangin ah nang suaktang hi ci, ci tua thang pia nuam lai ing. Ai tawh thang pia nuam ka hiam cih tak ciangin ah, Jehoshaphat le Ahab tangthu no cik khat tangthu soi lai tawng ei. Jehoshaphat pen Khang Tangthu 2na a no 18. Ahab kumpipa pen Kumpi Masa a lian 22 a no 1. Hih thu kibang e lai at maw, a thu na kibang. Hi na, kibang ahi tak ciangah Jehoshaphat i tangthu tawm en song hiang. Khang Tangthu nihna a lian 17, a no sumah, a no khatna pan en suk leng. Jehoshaphat i pa pen Asa. Asa kumpipa pen Pasian zahtak, thumang, thuhoih ahih maninah Pasian thupha pia hi ti. Ngamtat hoih ahih manin a sih cianginah kumpite san a kingui hi ti. Kumpi san a kingui lo zong om ei. Tua i Kawlngam lamah kumpi a tangtang lo ti mai tawng ei. A tangtang hiam tangtang lo hiam bang seu hanginah kumpi san a kilim bawl lo om hi ve. Hi Lai Siangtho sungah zong kumpi san a kingui lo om ahi ve. Hinah Asa i tapa pen a dang tampi so tawng inah Jehoshaphat bek soisuk tawng ei. Jehoshaphat pen kumpi a pa Asa kumpi a sih tak ciangin a man luah ahih manin a pa i thumanna, a pa i Pasian zahtakna a man luahsuk ahih manin Jehoshaphat pen hau hi. Judah kumpipa hi. Tua ahih maninah amah pen Pasian thu um ahih maninah Judah ngam sung khempeuh ah thukham laibu ti ahi zongin, thukham ti ahi zongin, Mosi laibu ahi zonginah a ngam sungah vak kawkawi in uliante tawh hilh hi ti ahi ve. Ei ngam bangah i kumpipa in Pasian thu umin tua banginah i ngam i lei a nautangte tungah hong soi in hi peuhmah le bel i ngam i lei i khanto ung zia. Tun hi takah zong tua Pu Do Nang ai biakna hiam sei lo maw? Hi mah taleh a man pen a ngam sung mite si-ing puk si-ing khual ahih manin letsong hawm zihziah hi. Tua maninah hi Asa kumpipa pen, Jehoshaphat pen tua bang daninah Pasian thukham laibu, Mosi laibu, Pasian thu hilh inah Judah ngam sung khempeuh hilh inah om tak cianginah Judah ngam mite khempeuh in siah pia hi ti. Siah pia a ngam sung bek dom lo, a kim a pam a kumpi nitumna lam nisuahna lam kumpi ngamten zong tua Jehoshaphat pen zahtak inah letsong puak inah siah puak hi ti lai. Nidanga a dodo uh pen do ngam nawn lo hi ti. A hang pen Jehoshaphat pen Pasian in ompih ahih manin vang nei inah kumpi dangten zakta hi ti. Tuzah dong cianga Pasian thuman tawh a nungta a kalsuang khawm ciuciu laitakinah a ngilo Ahab kumpipa tawh kizawl inah nungta khawm hi ti song. Ahab kumpipa pen ngilo i seihsa maw, a zi Jezebel i seihsa hi. Ahab kumpipa pen a ngilo i seihsa hi inah tu kawmkal le Jehoshaphat pen Ahab kumpipa kiangah hong hawh hi. Ahab kumpipa pen lungdam ahih manin ka laisai zawl aw, nang hong hawh lungdam mah si e tinah a ngam uliante samin pawi leitakinah bawl inah pawi kham inah bawl zihziah nuam takin bawl hi ti. Khangluite in nekna zakta lo om lo ti ahih manin tua pawi deihtaka Jehoshaphat hang bekbeka Ahab kumpipa inah a ngam sung uliante samin pawi a bawl nopci ciaka nopci an a nek laitakinah lawm aw, huhna ngen ing. Kong huh sei ciang hong huh ing hing, soi in ci pai. Tu hi le maw, ti. Tu hi le pen an nek laitaka khangluite nekna zakta lo om lo ti mah banginah an nek laitaka tua thu soi ngen ahih maninah, Samaria khuapi a mang lai inah zal lawm aw, ai khuapi tia, tu khuapi pen Syria te i hong laksak khuapi pen nong laksakpih leng hi, siming hi hang, tu nong lakpih le piang lo hi, tinah ngen citciat hi. Amah zong haksa sapi tawh nekna zakta lo om lo ti mah banginah hi ei leh tinah simpih inginah khentat ta hi. Tun amau i an nek pawi teng bang teng man, holim khin ta, man ta. Tu hi le tun i siming hi ti. Hi lo, lawm, Ahab kumpipa aw, hih bang cianginah ngal i siming tak cianginah Topa kidong hi ti. Topa dot sei ing kamsang mi om hiam tinah Ahab kiangah dot tak ciangin Ahab in om mah, kamsang 400 om ci. Tua kamsang 400 a cih pen amau a kineihtawmte kamsang hi. Baal kamsang lah hi lo, Pasian kamsang lah hi lo, a kineihtawm mawkmawk. Tua pen Ahab in thu a dot tak ciangin ah, hih in, pai in, zo ing hi ci, ci-in ah tua kamsangte'n pen amah in ah a hoih lam a soisak hi, a zahtakna tawh. Pasian tung pan thu sa a ngahna hi lo. Ahi hang Ahab kumpipa in ah tua banga a cih tak ciangin ah Jehoshaphat in ah tua kamsang 400te a dot tak ciangin ah, he, pai in, zo ing hi ci, ci-in ah ci tawm mahmawk hi. Jehoshaphat in ah Pasian tung panin ah thu ngah ahih manin, aw, hihte pen kamsang man lo a zuau hi ei cih sei ahih manin, lawm aw, kamsang man dot sei ung a dang om lo hiam, ci hi ve. Om mah, a om hang tua kamsang man na cih uh Mikaia hi in ah, aman kam ka dot ciang kei in ah hoih lam khat beek soi ngei lo ahih manin ka dot sadah mudah ing, ci hi ve. Hi lo hi, lawm kumpipa aw. I zo ung leh, i do ung leh, aman hong soisei ing hi, dong ing hi hang, ci. Tu hi leh sampong leng hi ve, ci. A samsak a mite in ah Ahab kumpipa mai a muh nop man vua, Mikaia kiangah, tu kumpipate kiang a lun, a len ma zia lai a sapna panin ah, Mikaia aw, hih kamsang 400te i soi mah bangin pai in, do in, zo ing hi ci, ci in aw, ci ahi ve. Pasian nungta hi, Pasian nungta hi, ken tua bangin ah ci mawk sei lo ing, Pasian hi leh hong soi bangin ah soi ing hi ing, ci ahi ve. Hong pai takpi, Ahab in ah hong dot tak ciangin ah, ka do ung hiam? Pasian in i khut sungah hong pia ing hiam? Ci-a a dot tak ciangin ah, Jehoshaphat tawh omkhawm a dot tak ciangin ah, tua Mikaia in, nang ing ing in bel thu hoih o ve aw. Israelte ngalkapte mite tuu cing a nei lo bangin ah tuute kiseh sang ve aw. A kem om o ve aw, nang ing in ah hoih o ve aw. Do o in, pai o in, ci ahi ve. He, ka cih mah hi, Mikaia in, kei ing in ah hoih lam khat beek soi ngei lo hi. Ka cih pehpeh mah hi. Tun, aman kei ing a hoih lo, a hoih lo lam in ah soi zel ahih manin, a nasemte sawl in ah, hih Mikaia pen tun keu ngalsim ing kuan ing ka hih manun, kong kal leh dong a puk sih loh nangin ah, an tawm bek leh tui tawm bek pia un. Hih laitak a om mite sempo aw, ka kamsoi za un, ci-in ah awng lai hi, ci. A nasemte in a kumpipa i thu ahih manin ah, a sawlmanna in ah sung sung a koih hi. Tu kal in ah amau tun a pai ing hi ta. Syria-te i a laksak uh Samaria khuapi pen a la ang kido ta, ang pai ing hi ta. Ahab kumpipa in ah a lawm i Jehoshaphat kiangah, nang pen ka vante na silh ing hi. Ka kumpi puan silh ing, ka lumte hih ing, ka saute tawi ing, nang maipui ing, ci ta. Aw, a cihsa, a kiciamsa, a zahtakna om ahih manin, hi vem maw lawm, ci-in ah amah maipui in ah hong kuan ta hi. Hong kuan tak ciangin ah, tua Israel ngalkapte in a nung a zui, Ahab in ah zong zui, Syria-te zia lai hong kuan hi ta. Ngal kisim ciangin ah a nautangte hi lo a, a kumpite bek mat sawm a, sah sawm ahih manin, tua Ahab kumpipa puan form uniform teng Jehoshaphat in silh a muh tak ciangin ah delh in ah, a delh tak ciangin ah, hei, Ahab kumpipa man ing hi hang, kaplum ing hi hang, ci-in ah a cih laitakin ah Jehoshaphat in ah, hei, kei pen Ahab kumpipa hi lo hing. Pasian in ompih o leh hi mah ci, Ahab kumpipa i uniform na puan hi, ci-in kap veve leh a sing ahi ve. Ahi hang, kei hi lo hing, Ahab kumpipa hi lo hing, a cih tak ciangin ah a ngalkapte in en in ah, aw, Jehoshaphat ahi mah ve, ci-in ah sah hilhial hi ci. Ahi hang, Pasian thu up cihtak a um a, maw, Pasian thu tawh nungta kalsuan ahih manin, tu tak ciangin ah Ahab kumpipa pen a ngei-a a om, a lum tawh a kidal mawk pen Syria ngalkapte a nauta khat in ah a kap leh a vang pan kha in ah saltang in a kha hi ci. Ahab kumpipa in ah a sakol lenghawlpa kiangah, hih ngal kidona pan a om lohna lamah hong paipih in, ci hi. Samaria tuikhuk a Ahab in ah Naboth lenggah lo a suh, suang tawh a den lupsak, tu lai munah a kitiamsa, ni khat ni tak ciangin nang zong hih lai munah na sisan ui in hong liak hi, ci-a Pasian i a muhsaksa, a tiamsa, tu mun tektek ah pai-in Naboth i sisan ui a liak mah bangin tu lai munah Ahab kumpipa zong a sisan ui in liak in ah Samaria i tuikhuk ah a lengte sil hi, ci. Tangtung hi. Tua pen Paunak a lian 11, a no 19. Thumanin ngamtat ding hanciamte nungta ding a, a sia-in a ngamta teiteite si ding hi. Pasian in a ompih manin ngal sungah i ci bang ci madawk mah taleh Kha Siangtho in ompih in vantung mite in dal ahih manin Syria-te in sah hilhilh hi. A hang Pasian thungah nungta ahih manin. Ei zong Jesu Khazih in amah Pasian ngal tawh hih laitakin hong kipumpiak a, amah hangin ah ei a nungta, a sisan luanna hangin ah a suakta, ngamtat hoih a ngamta ang a lawp mahmahte ahih manin i nuntakna sungah a sia khat beek in hong zo ngei lo hi. Hih natna, pul natna a kici in ah zong hong zo lo hi. A hang Ahab kumpipa i Jehoshaphat a sem hang Pasian sungah nuntakna, cihtakna, thumanna tawh nungta kiukiau ahih manin ah a sia in zo ngei lo ahih manin tuni-in hih lai mun panin ah Pasian ngal hih laitaka Tapa i manphatna hong tangkhia Jesu Khazih amah mah hong kipumpiakna hangin ah eite Pasian tawh kilawmta a, amah hong bawlsaksa vantung ngam tu i tun ma-in leitungah haksatna dinmun natna ah, siatna ah, mi in hong simmawh taleh, hong bawlsia mah taleh thupha ngahte hi a, natna i zawh loh, Kha Siangtho i suahtakna hong kep, vantung mite dal, Topa Jesu in ah a tatsa mi siangthote la suk ing a, hong pai tak ciangin ah hih thu tawh thuman thutak sungah a nungtate hong lang ahih manin thuman thutak sungah a nungta tiltelte laktohna a pato sei kim tekingin tuni takah Sabbath dawn biakpiakna i neihnate sungah Topa thu nungta hian kihatsuahnate tungtawnin a za a ngai a mu te in ah telseihna le a tawntung nuntakna, tu bek sam lo in ah leitung mah zong thupha sanna hi theih nangin ah a nungta i biak Pasian in ah mimal kim thupha hong pia suk ta hen. Le kei kong hatsuah ang tua teng hi ei, lungdam ei. Tawpna thunget kul. Ahi ve. Vantung a om minthang vanglian kong buk uh Pa Pasian, Topa, leitung hun siatnate sung kawmkalah Tulsa pawlpi nong itna le nong kepnate kicingin mimal nuntaknate sung ahi zongin, innsang bangkua sung ahi zongin, melseih u le naute sung ahi zongin, susia lasia khat beek om loin, tua nipikal khat sung cidam lungdam lungnuam takin nong omsak khit banah, tuni tak Sabbath dawn nangmah biakpiakna hun kinei ing tak ciangin, nangmah tungah hong ki-apnate, kong thungetnate nong za nong dawng ahih manin, i Sabbath dawn biakpiakna sungah lasaknate ahi zongin, nangmah min phatna musicte ahi zongin, nangmah i thusoinate ahi zongin, a sia khat beek om loin ah Topa, gualzawhna nong ngahsak manin na tungah lungdam thu kong ko hi. Topa, tuni taka Sabbath dawn nangmah biakpiakna sungah, thu tawh la tawh kong biakpiaknate sungah, na thu ka soinate sungah Topa, a hoih lo om leh nilkhiatsak inla, a hoihte nuntakpih a, nangmah i nong deihsak, nang tawh kigamla, na ngal ka hih laitakun na it na tapa sit lo a singlamteh tungah nong piakkhiatna le amah mah in itna tawh hong tatkhiatnate hanga kihatsotnate tungtawnin tha la a, nuntakpih a, leitungah ka om lai sung tengun Topa, nang hangin ah bawlsiatna, kosiatnate ka suak uh tak ciangin a do zo, a suak zo le thupha ngah mite ka hih theih nangun ka nuntakna vua pawlpi mimal kim i nuntakna nangman hong puahpha in. Tuni tak nuamtaka nong gualzawhpih lungdam ung. A hong pai ing zan, Sabbath zante sungah zong susia lasia khat beek om loin zingsang ciangin pawlpi kimin biakinn sungah kizuan se zo mah taleh, natna hanga hong uk kumpite i thumanna tawh tavuan neite bekin thu hong soi inga, nangmah min hong phat ing ahih manin tavuan neite cidam taka le lungnuam taka biakinnpi hong zuan a, hih lai awlai panin a za ngaite sempo in kipuahphatna, nangmah tawh kinaina thute, kihatsuahnate ngai kim sei a, kom sei nangun, komna tek vua thupha nong piak ing, cidamna nong piak ing leh Topa, hih tiang nong gualzawhpih lungdam ko in. Hih thu teng na Tapa ka Topa Jesu min suangin lungdam ko in thu kong ngen hi, van a Mangpa Pasian. Amen. Amen. Online pana ang kihel khempeuh na vek un lungdam ko ung ei. Na vekpi tungah Happy Sabbath, zingciang zingsang nai 10 in kimu kik ni maw.